дуруд бинандаҳои бисёр азизи телевизиони Сафина. Инак барномаи навбати олиҳаро манзуратон мегардонем. Меҳмони имрӯзаи барномаи мо бонуи муваффақи даврони соҳиб истиқлолии кишвар, директори корхонаи воҳиди давлатии маркази ҷумҳуриявии фарҳангии ҷавонон, орёнои кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Раҷабзода Зарнигор ҳастам. بانو زرنگار شما رو به برنامه عالیه خوش آمدید میگوییم. تشکر زیاد که آمدید، دعوت ما رو پذیرفتید. تشکر زیاد برای دعوت و برای توجهتان. شما چند سال است که در مرکز جمهوری فرهنگی آریانا فعالیت میکنید. میگفتید که مقصد اساسی فعالیت مرکز آریانا در چیست و چرا محض آریانا نامگذاری شده است این مرکز؟ اصلا خودی مرکز سال 1997 در نزد کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان تأسیس داده شده است. هدف اساسی فعالیت این مرکز در تشکل نورسان و جوانان در روحیه وطن دوستی، مهنت دوستی، فرهنگ دوستی و اینچنین بیدار نمودن در آنها حس خودشناسی ملی و تحکیم هویت ملی جوانان هدف اساسی مرکز است. مرکز بیشتر فعالیت خود را برای بلند برداشتن دانش، ملکه، سطح معلوماتناکی جوانان بالاخره برای آماده نمودن آنها به حیات مستقلانه یعنی که مساعدت می نماید و ما بیشتر چاره‌بینی های معرفتی از جمله آموزش ها، کورس های آموزشی، کورس های سیار و اینچنین هر گونه محفل ها نیز در نزد مرکز ما فعالیت میکند با جوانانی که موفق هستند، امروز پیشقدم هستند، دانشمند هستند، بسیار فعال هستند، کار میکنیم و اینچنین با اون جوانانی که امروز یا از تحصیل دور ماندن یا از شغل دور ماندن ما با آنها نیز همکاری میکنیم. ما آنها را به هر گونه آموزش هایی که در دایره برنامه‌های ملی سمت کار با جوانان تطبیق گردیده ایستادن رایگان به آموزش‌ها یعنی که جلب میکنیم و صاحب کسب میکنیم. زیادن جوانان فعال البته وابسته به تشکل طرز حیات سالم، به انتخاب کسب یا به اشتراک نورسان و جوانان در حیات اجتماعی و اقتصادی کشور وقتی که گپ میزنیم در این آموزش‌های ما، در این محفل‌های ما الکی تعداد هم دختران و هم پسران قریب که برابر است. کورس‌های آموزشی چند مدت را در بر میگیرد و در یک کورس آموزشی یعنی که در یک گروه تا چند نفر داوطلب اشتراک کرده میتوانند؟ اصلا در کورس‌های ما البته باز این وابسته است از نمود کورس از 10 تا 15 نفر در یک گروه یعنی که داوطلبان اشتراک کرده میتوانند. البته برای شامل شدن به این کورس ها باید که داوطلبان درخواست خود را پیشنهاد نمایند. چگونه میتوانند راه یابند به این کورس؟ چگونه معلومات گرفتن؟ معلومات را میتوانند به واسطه عین زمان که دوره تکنولوژی ها پیشرفتگی هستند و ما نیز همقدم زمان هستیم. ما سامانه خود را در شبکه‌های اجتماعی نیز داریم. صحیفه های رسمی مرکز است که به واسطه میتوانند در تماس شوند و اینچنین آنها میتوانند انمون درخواست خود را طریق الکترونی نیز پیشنهاد کنند. هر چند وقت این گونه آزمون ها اومد این گونه کورس ها برگزار کرده میشه برای جوانان؟ این کورس ها منتظم یعنی که هر 3 ماه ما کورس ها رو یعنی که راه اندازی میکنیم و بیشتر در دوره تعطیل. از گفته هایتان معلوم که با فعالیت جمعیتی بیشتر روی آورده اید. سبب در چیست؟ کمی یادآور شوید. من خود از دوران کودکیم اگر گویم خطا نمیکنیم بسیار من در یک جا نشسته نمیتوانستم. باید یک چیزی نو رو می آموختم، باید بر یگان محفل میرفتم یا اینکه مثلا در مکتب در کارهای جمعیتی فعال بودم، از همون سردار سین بودم، بعدا رئیس اتفاق جوانان مؤسسه تعلیمی همون بودم. وقتی که در دانشگاه داخل شدم رئیس شورای دختران دانشگاه بودم. وقتی که در بخش یکم تحصیل میکردم من جلسه ها رو با دانشجویان تا حتی بخش های 4 و 5 نیز میگذراندم. در برابر این من معاون مدیر شعبه کار با جوانان فیلیال نیز بودم. آن دوره ها مدیری رو آموزگاران به عهده داشتم. من که دانشجو بودم من همچون معاون مدیر شعبه کار با جوانان فعالیت میکردم و در همه چاره‌بینی هایی که جمعیتی بودند، خصوصیت فرهنگی داشتن، جمعیتی داشتن، همه آن رو ما در یک جایگی
یعنی که تشکیل میکردیم آماده میکردیم و من دوست میداشتم این چیز را. شما دانشگاه تکنولوژی تاجیکستان رو با اختصاصی اقتصادچی و منیجری داننده زبان انگلیسی ختم کردید. چه سبب شد که شما محض کسب آموزگاری رو پیشه کردید؟ وقتی که من حمایه کار دیپلمی خود را بعد از ختم کورس پنجم در نزد کمیسیا اتستاسیونی کرده بودم، کمیسیا با همین رساله دیپلمی من بهای خیلی بلند گذاشتن و گفتن که این قریب که رساله نامزد علمی است. برای همین توصیه کمیسیا بود و آنها گفتند که شما باید به اسپرانتورا داخل شوید و همین کار خود را ادامه دید و حتما نامزدی علمی خود را حمایه کنید، چون کار شما علاقه قریب که آماده است. وقتی که همین سخنها گفته می شدن، در تالار شوهرم نیست در همونجا بودن و در دست کودکی کلانیمون در دستشان بود، برای که من علاقه صاحب فرزند اویلادار بودم، صاحب فرزند بودم و اون کس برای دستگیری من آمده بودند. در تالار حضور داشتند؟ در تالار حضور داشتند البته. و در همون حالت شوهرم رو نیست نائب رکتور اوید به علم که به واسطه رهبر علمی من بودند، اون کس شوهرم رو همه شناختند، بعد همه خیلی دعوت کردند، از جایشان خیزاندند، بعد گفتن که شما مانعگی نکنید، مانید که این کس رساله نامزدیشان را حمایه کنند، به اسپرانتورا داخل شوند، کار علمی خود را ادامه دهند. دستگیری کردن؟ البته دیگر علاج نداشتند. و همین سبب شد که من به اسپرانتورا داخل شدم و طلبات وقتی که به بخش غایبانه داخل می شود باید که همین یک ساعت‌های معینی رو درسی داشته باشم در دانشگاه و همین سبب شد که من به حیث آموزگار یعنی که فعالیت نمودم در همون دانشگاه خود. فنی درسی شما با زبان انگلیسی بود؟ نه، فنی درسی ما با زبان روسی و تاجیکی بود. وقتی که ما تحصیل میکردیم من 3 سال اول در فیلیال خوجندی دانشگاه تکنولوژی تاجیکستان تحصیل کرده بودم و خودم از شهر خوجند که هستم در همونجا به وایه رسیدگی هستم و در همونجا بیشتر با فنهای دقیق یعنی که فنهای ماتماتیکای عالی و با فن زبان انگلیسی دقت مخصوص داده میشد در برابر فنهای اختصاصی و من اختصاص خود را هم با زبان تاجیکی و هم با زبان روسی یعنی که آموختگی هستم. وقتی که در زینه‌های بالایی علاقه از کورس 4 به شهر دوشنبه با سبب عوض نمودن وضع اویلویم شوهر کردم و به شهر دوشنبه آمدم و تحصیل خود را علاقه در اینجا ادامه دادم در دانشگاه تکنولوژی تاجیکستان و در اینجا علاقه متخصصان و آموزگاران در دوره برنامه‌های تجربیشان شاید باشد با زبان انگلیسی نیز با ما از همین فن‌های اختصاصیمون درس گفته بودند. موضوع علمی که برای حمایت در اسپرانتورا انتخاب کرده چیست و کدام پهلوهای اقتصادی را در بر میگیرد؟ کار علمی من در سطح پیش از حمایه قرار داریم. اختصاص من اقتصادچی منیجر است، لیکن دوام بعد از ختم من بیشتر در سمت تربیه نورسان و جوانان که فعالیت کرده بودم، سمت‌هایی که هم آموخته بودم بیشتر میدانستم و اون سمت کاری که هر روز ما کرده ایستادیم وابسته به همین مسئله روانه شده است و هم در سمت پداگوژیک می باشد و هم در سمت اقتصادیات. برای چه انتخاب کردیم؟ برای اون که وقتی که ما میبینیم در برنامه‌های تعلیمی سخن درباره تربیت نورسان و جوانان بسیار است، لیکن وابسته به تربیت اقتصادی نورسان و جوانان که امروز ما در دوران اقتصادی بازرگانی زندگی داریم و البته در اینجا رقابت هم زیاد هست و جوانان برای آماده شدن با حیات مستقلانه و بهتر نمودن شرایط اقتصادی خود نیز باید که فکر کنند به تربیت اقتصادی نیز اهمیت داده شود. با اندیشه شما از کدام سن و سال باید آماده شوند جوانان؟
аслан худи тарбияи иқтисодӣ аз ҳамун давраи то мактаби оғоз меёбад. Баъдан вай усулҳои худро дорад, усулҳои махсусро дорад ки зина ба зина ана ҳамин кӯдаконро, наврасонро, ҷавононро омода мекунад. бештар дар ҷодаи фаъолияти ҷамъиятиятон ва касбу кор кӣ ба шумо кӯмак кард ва мекунад? вақте ки шавҳарам ва оилаи шавҳарам хостгорӣ карданд, онҳо бохабар буданд аз ҳамин фаъолияти ман ва хеле ки баъд бо шавҳарам ҳамсӯҳбатам шуда будем, баъд аз аллакай оиладор шудан, гуфтанд ки ба ман ин чиз хеле маъқул буд. яке аз муваффақиятҳое ки ман дар зиндагӣ дорам, ин ана ҳамин оилаи ман мебошад. ҳамчун зан, барое ки шавҳарам низ шахсе мебошанд ки худашон ҳам дар оилаи зиёӣ таваллуд шуданд, ба воя расидагӣ ҳастанд. Ман ҳам худам дар оилаи зиёӣ, бобои ман ки профессор буданд, оилаи мо асосан ҳама табибон буданд. онҳо маро аз хурдиам мешинохтанд, медонистанд. шавҳари ман низ дар ана ҳамин фазо ба воя расидагӣ ҳастанд ва ҳамаи ин чизҳоро дидагӣ ҳастанд. барои ҳамин боварӣ доштам ки ба ана ҳамин фаъолияти ман, ба омӯзиши ман, барои соҳибкасб шудани ман дар ин оила монеагӣ намешавад. ва ман хато накардам. дар ҳақиқат то имрӯз дастгири асосии ман, маслиҳатчии ман ин шавҳари ман ҳастанд. шумо хушбахтед яъне? албатта, ман худамро зани хушбахт ҳисоб мекунам. чанд сол боз бо ҳам зиндагӣ мекунед? 14 сол. аз рӯи кадом принсип дар оилаи шумо оиладорӣ ба роҳ монда шудааст? мо дар оила як принсипи асосие ки дорем дар хонаи мо ман нест. мо ҳастем. мо ки оила ҳастем, ҳар як аъзои оила ин мо аст. он масъалаҳое ки ба ягон нафари мо тааллуқ дошта бошад, мо онро ҳамчун як масъалаи умумӣ қабул мекунем. бештар дар шавҳарам ҳамин аст ки барои он кас оила дар ҷои аввал меистад. яъне барои як нафар зан, як нафар бону, як нафар модар, як нафар роҳбар дар зиндагӣ аз ҳама муҳим чӣ буда метавонад? албатта вақте ки сухан дар бораи зан, модар меравад, дар зиндагӣ ин барои ҳар як зан ин анҳамин оилаи ӯ аст. фарзандон. барое ки ман дар зиндагӣ фикр мекунам ки неъмати бебаҳои ман дар зиндагӣ ин анҳамин 3 фарзанди ман, дастоварди калонтарини ман. ва ман имрӯз масъул ҳастам, вазифадор ҳастам ки онҳоро ба воя расонам, барои тақдири ояндаи онҳо низ нақш мегузорам. албатта барои онҳо бояд ки имконияти хуберо диҳам ки то ин ки онҳо дар оянда дар зиндагӣ мустақил бошанд, дар зиндагӣ хушбахт бошанд. масъалаи тарбияи фарзандон дар оилаи шумо чӣ гуна ба роҳ монда шудааст? мо бояд ки барои ташаккул додани оилаи солим, барои фазои дурустро барои фарзандонамон фароҳам овардан, албатта кӯшиш кардан дар кор. ва ин яктарафа намешавад. албатта дар ин самт шавҳарам низ мусоидат мекунанд ва дар ҷое ки масалан аз ман камбудӣ меояд, он кас як хислати хубе доранд ки маслиҳатомезона, оромона, дар як муҳлати муайянеро интихоб мекунанд ва доим даъват мекунанд ба анҳамин гуфтушунид, барои маслиҳат кардан, барои он ки мо ҳамдигарро шунавем. ва бештар мо он масъалаҳое ки дар оила масалан мушкилиҳо пайдо мешавад, ҳаракат мекунем дар набудани фарзандонамон ҳал кунем. барои он ки дар назди фарзандон ана ҳамон нақши ҳам модар, ҳам падар пас наояд ҳеҷ гоҳ ва онҳо набинанд ҳамин чизҳоро. дар ин раванд албатта ҳам ман, ҳам шавҳарам ҳаракат мекунем ки ба фарзандон, яъне ки вақти муайянеро ҷудо кунем, ҳам барои аҳамият додан ба таълими онҳо. писарам дар мактаб таҳсил мекунад, дар литсеи барои хонандагони болаёқа. бо мактаб ва муаллимон, бо омӯзгорон ҳамкорӣ зиш доред? албатта мо доим дар тамос ҳастем бо омӯзгорон. ҳам ман дар тамос ҳастам, ҳам шавҳарам. он кас ҳам бисёр аҳамият медиҳанд ба ҳамин раванди таълиму тарбия. чун онҳо хурдсол ҳастанд, муҳим аст барои онҳо
ва барои худи ман ҳам муҳим аст вақти худро бо фарзандонам гузаронидан. Тамошои филмҳо меравем, якҷоя ҳамакаса хеле ки ҳам рисолаи илмии ман вобаста ба тарбияи иқтисодӣ ҳаст. Хариди хонаро бо кӯдакон мекунем, якҷоя интихоб мекунем. Ман ба онҳо аллакай ёд медиҳам ки нархҳоро чӣ хел карда масалан қиёс карда баъд харидан, ё ин ки сифати маҳсулотро бояд ки донанд, яъне аз ҳамон давраи хурдиашон омода мекунем. Ва якҷоя мо кори хонаро низ мекунем, ҳаракат мекунам ки онҳо низ ба меҳнатдӯст бошанд, дар зиндагӣ саҳмгузор бошанд, чун аъзои оила ҳастанд. Ҳамин хел доим рӯзҳои истироҳатии ман фақат бо оила аст. Кадом хӯроки миллиро омода карда метавонед? Ҳамашро метонам, чун ман дар оила духтари калонӣ будам. Ман нафаре мебошам ки тез калон шудагӣ ҳастам. Бародарамро масалан худам ҳам нигоҳубин мекардам, падар модари ман ки дар кор буданд рӯзона. Ман ҳам кори хона ва ҳамин хӯрокпазӣ дар ихтиёри ман буд. Аз синфи 4 ман аллакай аввалин маротиба хӯроке ки аввалин маротиба пухтагӣ ҳастам дар синфи 4 мехондам, ин мастова буд. Дар хотир доред? Албатта дар хотир дорам ва чунон бисёр карда будам ки қариб 3 рӯз ҳамон хӯрок буд ва ҳеҷ кас маро хафа кардан намехост. Бадтар шӯхӣ мекардан ки ҳамон мастобае ки аввалин маротиба пухта будӣ, мо ҳазми онро то ҳоло карда истодаем. Бисёр хотирмон аст. Бону Зарнигор, аз овони наврасию ҷавонӣ, аз падару модар чӣ хотира доред? Ягона чизро гуфта метавонам ки ман бисёр миннатдор ҳастам барои он имкониятҳое ки дар зиндагӣ ба ман доданд. Бештар духтаронро дар рӯҳияи омода шудан, ҳамчун модар, ҳамчун кадбону, барои корҳои хонаро омода кардан, барои пухту пазро бештар ёд медиҳанд. Чун рисолати ӯ ин модар будан аст, ин ҳамон зан будан аст ва кошонаи худро бояд ки зан, модар нигоҳубин кунад. Ва бештар дар ҳамин рӯҳия фарзандонро тарбия мекунанд ва имкониятҳои бештарро ба писарон медоданд дар он даврае ки ман ба воя мерасидам. Лекин дар оилаи мо ин чиз набуд. Яъне он имкониятҳое ки барои додарам дода мешуд ё барои писарон дода мешуд, ба ман ҳам медоданд. Вақте калонтар шудем, аллакай маҳфилҳои дузандагӣ, маҳфилҳои пазандагӣ ба ман маъқул шуд, аллакай ман ба он ҷо мерафтам. Ба рассомӣ низ рафтагӣ ҳастам. Вақте дар синфи ибтидоӣ мехондам, рақсро дӯст медоштам, волидайнам маро ба рақс дода буданд, то ин ки ҳамин тарбияи эстетикии ман низ бошад. То ҳол ман ҳам меомӯзам, то ҳол аз болои худ кор мекунам, то ҳол аз болои саломатии худам кор мекунам, то ҳол машғули ҳам варзиш ҳастам барои обутоб ёфтани саломатиам. Ба варзиш машғул мешавед? Албатта. Ба кадом намуди варзиш? Фитнес меравам. Яъне барои он ки худамро дар вазни муайян нигоҳ доред? Албатта, ҳам вазни муайянро нигоҳ доштан, ҳам саломатиамро дар як сатҳи муайян нигоҳ доштан ва то ин ки ба ҳар гуна бемориҳо дучор нашавам. Ва инчунин ин яке аз намудҳои фароғати ман гӯем ҳам хато намекунем. Ман ҳамин тавр, яъне ки ҳамон стрессе ки масалан мегирам ё ин ки хастагиҳои равоние ки пайдо мекунам, бештар ҳамин машғулиятҳои ман ба ман кӯмак мерасонанд ки ман тезтар, яъне ки аз ҳамон вазъият бароям. Шумо бисёр дар ҳолати хуб қарор доред, бисёр як ҷисми зебо, рӯи зебо, чеҳраи зебо доред, солим, зебо, тоҷикона ва ростӣ ман бовар накардам ки шумо 3 фарзанд доред. Ташаккури зиёд. Ростӣ саломат бошед. Дар асл вақте ки маро мебинанд, фикр мекунанд ки ман ё донишҷӯ ҳастам, ё вақте ки ман мегӯям ки ман оиладор ҳастам, бовар намекунанд. Вақте ки мегӯям фарзанд дорам, бо ҳайрон мешаванд. Вақте ки сину соли фарзанди калонима мефаҳманду, бо вақте ки мегӯям ки 3 фарзанд дорам, тамоман бовар намекунанд. Албатта ман аз болои худам кор мекунам ва сир ҳам гӯем. Ба фикри ман он чизе ки имрӯз дар ҷаҳони муосир маъмул аст, ман ҳамонро риоя мекунам. Имрӯз ман тамоман шакарро истеъмол намекунам.
شیرینی استعمال نمیکنید؟ نمی‌کنم. کلچقند چی؟ نه تماما متخصصان ساحه غذا که بیشتر توصیه میدن از سبزیجات از میوه‌جات ها استعمال کردن. من هم همین چیز رو یعنی که رعایت میکنم. سلامت باشید. سیاحت را دوست می‌دارید؟ البته سیاحت کردن این یکی از مشغولیت‌های میباشد که من از همون دوران مکتب خونی هم دوست می‌داشتم و تا حال و فکرم نیست نفری که دوست ندارد خصوصا زن و بانوان. سلامت باشید زرنگار، چون از سیر و سیاحت گفتیم و ما میدونیم که شما زیاده از 17 دولت دنیا سفر کردید. بله. و بیشتر کدام دولت به شما بله. معقول شد؟ چه خاطره دارید؟ سفرهای من از صنف دهمی من آغاز شدند. وقتی در مکتب تحصیل میکردم در آزمون‌ها اشتراک میکردم و یکی از آزمون‌ها این آزمون مقاله ها بود. نوشتنی مقاله ها در بین نورسان و جوانان بود و من اول در سطح ولایتی اشتراک کردم درباره دید و نگاه من اوید تاجیکستان آینده، یعنی من در آینده تاجیکستان چه خیلی دیدن میخوام نوشته بودم و در این آزمون جای اول رو گرفتم و این سال 2003 بود. صاحب تلویزیون رنگین شدم، یعنی تحفه کلانتری من در این دوره همین بود. بعدا در دوره بین المللی نیز اشتراک کردم بین نورسان آسیای میانه و در این آزمون اشتراک کردم، در آن هم غالب آمدم و مرا به شهر بیشکک قرقیزستان، اولین سفر من بود جمهوری قرقیزستان، در آنجا سفر کردم، تحصیل هم گرفتم، باز همین قدردانی هم کردند و از همان دوره سیاحت من آغاز یافت. چه سیاحت‌های کاری بودند، مقصد علم آموزی با مقصد تبادل تجربه. در همه همین سیاحت‌های خودم من جوانان تاجیکستان رو معرفی میکردم، چون در همین سمت بودم، دستاوردهای جوانان رو معرفی میکردم. پس آن وقتی که علاقه کار میکردم، فعالیت میکردم، سفرهای خدمتی علاقه بودند و اینچنین در کنفرانس ها در فورم ها نیز فعالیت میکردم و همه آن مربوط به مسائل جوانان بود. از همه سفر دوراندراز من این به دولت استرالیا. به استرالیا من به واسطه دبی، بعد از آن به مالایزیا و بعد به استرالیا سفر کرده بودم به شهر ملبورن در کنفرانس اوید به پیشگیری ویروس نارسایی مسمومیت آدم در بین جوانان من بیشتر گفته میگذاشتم. در آن دوره علاقه فعالیت کاری داشتم و با توصیه به واسطه رهبریت کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان سال 2014 سفر کرده بودم و این سفر من به نهایت خاطرمون بود، چون یک طبیعت زیبا، منظره های زیبای آن کشور رو دیدم، رشد این کشورها رو دیده بودم و میخواستم هرچی تیزتر به وطنم برگردم، درباره نمون دستاوردها نقل کنم و اون چیزی که مثلا برای رشد ما مساعدت میکند استفاده نمایم در کار و فعالیت خودم. در شتات‌های متحده آمریکا 2 مرتبه بودم، اروپا هم بودم، در گالندیا بودم، شهر آمستردام، در فرانسه 2 مرتبه بودم، در استریا شهر وینا بودم، در آلمان بودم شهر میونخن، در بلگراد سفر داشتم، در شویتزاریا 3 شهر شویتزاریا، در ژنو، برن، بازل، اینچنین در بلغاریا بودم، شهر صوفیا، شهر پراویتس بودم، در ترکیه بودم یک چند مرتبه، در استانبول بودم. اینچنین اگر از نگاه جغرافی این طرف رو گیریم، در بلاروسیا بودم و بلاروسیا سفر کردگی هستم، شهر مینسک، با فدراسیون روسیه، از همه زیاد به فکرم به همونجا. چون در دولت‌های زیاد سفر کردید و وقتی که در بیرون از کشور، بیرون از وطن بودید، چگونه خود را حس می‌کردید؟ پزمان می‌شدید؟ البته. و وقتی که من از خارجه برمیگشتم و جوانان، من که با جوانان کار میکردم، از من پرسان میشدن که چه شما همقدر امکانیت ها داشتید، نگاه بار خواهش ایستاده نداشته در همونجا. بعد من میگفتم که یه بار خودتون سفر کنید، بعد میفهمید چه شما وطن را یاد میکنید
наздиконатонро ёд мекунед. Ана ҳамон обе ки мо дар Тоҷикистон дорем назир надорад. Ҳавое ки мо дорем нафасгирӣ дигар аст. Чӣ хеле ки ман худамро дар кишвари худам, дар ватани худам ҳис мекунам, дар ягон ҷо ҳис намекардам. васфи ватанро Бону Зарнигор чӣ гуна арзёбӣ мекунад? Тоҷикистон мекунам шукри каму бисёри ту. Мекунам шукрона аз озарму аз озори ту. Аз ту ман сарват намехоҳам, ватан ҳастӣ бас аст. Бо хасу хорат баробар зиндагӣ кардам бас аст. саломат бошед. бисёр хуб гуфтед. воқеан барои мардуми шарифи Тоҷикистон боиси ифтихору сарфарозист ки дар чунин ватани ободу озоду осоишта кору зиндагӣ мекунанд. имрӯз шарту шароити муҳайё гашта барои ҷавонон дар кадом сатҳ қарор дорад? вақте ки наврасону ҷавонон дар ин шароите ки имрӯз барои онҳо муҳайё гаштааст ташаккул ёбанд, ба чӣ хел дастовардҳои зиёд, аз ин ҳам зиёд ноил мегарданд, имкониятҳои онҳо зиёд аст. чун агар масалан қиёс кунем, солҳои 2003-2004 ки ман сазовори гирандаи стипендияи президентӣ гардида будам, дар шаҳри Хуҷанд танҳо 3 нафар будем мо. аз тамоми шаҳр тариқи озмун буд, 3 нафар ин стипендияро гирифта будем. имрӯз теъдоди гирандагони стипендияи президентӣ ба 3000 нафар расидааст. ин имкониятҳо аст. ин имкониятҳо зиёд шуда истодаанд. дигар имкониятҳоро гирем. вақте ки пеш мо мегуфтем дар бораи дастрасии духтарон ба таҳсилот гап мезадем. имрӯз ин хел муаммо нест. имрӯз сухан вақте ки дар бораи таҳсилот мегӯем, сухан дар бораи сифати таълим меравад ки бо чӣ таҷҳизоида шуда бошад, кадом мавзӯъҳоро дар бар гирифта бошад, чиро бояд омӯзанд. имрӯз квотаи президентӣ ташкил шудааст. анамун квотаи президентӣ дар ҳамон давраҳо таъсис дода шуда буданд ки наврасон, ҷавонон, бахусус ҷавондухтарон имконият пайдо кунанд аз ноҳияҳои дурдаст барои соҳиб маърифат шуда баргашта барои рушди ҳамон маҳалли худ яъне ки кӯмак намояд. имрӯз ин квотаҳоро ҷавонписарон низ гирифта метавонанд. ҳатто яъне ки аллакай вазъият дигар шуда истодааст ва шароит, талабот барои бонувон рӯз ба рӯз яъне ки зиёдтар шуда истодааст, беҳтар шуда истодааст. аз ҷавонону наврасон фақат месазад ки аз он истифода кунанд, самаранок истифода кунанд. шумо ки аз даврони мактабхонӣ ба фаъолияти ҷамъиятӣ машғул ҳастед, то ба имрӯз ягон ташкилоти ҷамъиятиро барои боз ҳам пешрафти фаъолияти ҷавонон пешниҳод кардаед? соли 2005 аввалин маротиба вақте ки мулоқот бо ҷаноби олӣ президенти кишвар мешавад, муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, яке аз биноҳои донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи Бобоҷон Ғафуровро ифтитоҳ мекунанд ва аввалин мулоқоти ман бо ҷаноби олӣ дар ҳамон ҷо сурат гирифта буд ва он бениҳоят хотирмон. ва бори дуюм аллакай мо якҷоя бо ҷавонон ташкилоти ҷамъиятиро таъсис додем бо номи Ҷавонони ташаббускори Тоҷикистон. якумин фаъолияти худро дар якҷоягӣ бо Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба роҳ мондем. дар кумита моро дастгирӣ карда буданд ва мо тасмим гирифтем ки иттиҳоди ташкилотҳои ҷавонони Тоҷикистон ки аз ин пеш фаъолият мекардаасту аз фаъолият монда буд, анамун фаъолияти онро барқарор кунем. ва дар назди Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар давраи фаъолияти худ ҳамчун котиби ин иттиҳодия мо зиёда аз 140 ташкилотҳои кор бо ҷавонон ва ташкилотҳои ҷавононро дар назди Кумитаи ҷавонон сарҷамъ намудем. ба аъзогӣ қабул кардем ва барои рушди сиёсати давлатии ҷавонон ана ҳамин нерӯро якҷоя карда яъне ки сафарбар намудем. ва соли 2013 дар мулоқоти навбатии пешвои миллат бо ҷавонон ман аз номи ин иттиҳодия дар назди пешвои миллат баромад кардам ва пешниҳоде ки мо доштем аз номи дар он давра 109 ташкилот буд аъзои мо ва пешниҳоде ки мо кардем дар ҷояш яъне ки дастгирӣ ёфт. ва агар ки пештар танҳо 5 гранти ҳукуматӣ ҳамасола дода мешуд ба
ҷумъияи шаҳрвандии ҷавонон. Баъди баромади ман ин теъдод ба 10 расид ва имрӯз аллакай 20 гранти ҳукуматиро метавонад ҷумъияи шаҳрвандии кор бо ҷавонон низ ба даст биёрад. ин кадом грантҳо, чӣ гуна грантҳо аст? ин грантҳо дар самти тарбияи ватандӯстии ҷавонон ва дар самти рушди иҷтимоии ҷавонон мебошад. ба шумо пеш аз ҳама миннатдории худро баён мекунем. Ташаккури зиёд барои як суҳбати самимию заминӣ, воқеан як ғизои маънавӣ гирифтем. Ташаккури зиёд ки вақт ёфтед ба барномаи мо омадед. Дар интиҳои барнома ба шумо бонуи бисёр азиз, модари мушфиқу ғамхор, бонуи хонадон Зарнигор, ба шумо пеш аз ҳама саломатӣ, хубию хуши рӯзгорро таманно дорем. муваффақият дар зиндагии шахсиятон ва дар корҳои ҷамъиятон, дар роҳбариятон, дар фаъолиятатон барору комёбӣ таманно мекунем. хуш омадед бори дигар ба барномаи мо, Бону Зарнигор. ташаккури зиёд, саломат бошед. Ба шумо низ миннатдорӣ баён мекунам барои он ки даъват кардед ва як суҳбати бениҳоят самимие оростем ва аз шиносоӣ бо шумо низ Дилафрӯз Боно бисёр шод ҳастам ва агар ана ҳамин суҳбати ман каме ҳам бошад таъсир расонад ба он бонувони мо, ба ҷавондухтарони мо барои интихоби роҳи худ дар зиндагӣ, ман худамро хушбахт ҳисоб мекунам. саломат бошед, хуш омадед. бинандаҳои азиз, инҷо барномаи навбати олиҳа ба анҷом мерасад. ёдовар мешавем ки меҳмони имрӯзаи барномаи мо буданд яке аз бонувони муваффақи даврони соҳибистиқлолии кишвар, директори корхонаи воҳиди давлатии Маркази ҷумҳуриявии фарҳангии ҷавонон, орёнои Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Раҷабзода Зарнигор. хайр, то барномаҳои оянда сиҳатманду пирӯз бошед.